Toop sinjen. Welkom toom Program Toop sinjen vondoag wada. Wie freien ons, daut du doabie best. Un daut es vondoag wada eene Jeläajenheit, Gott to lowen un priesen. Soo aus wie dee veleicht emma wada aum Sindach haben, jieda Dach vom Nieen haben. Gott siene Jnod es jieda Dach vom Nieen doa, vom Nieen nie. Un doaderch kjenn wie ons eefach freien. Un doawäajen well wie uk sinjen, am lowen un priesen. Wiels doa es kjeen Gott, soo aus däm, daut wie haben, Jesus Christus. Amen. Humillado en tu majestad, cubierto por tu paz y amor. Aquí estoy, al saber que soy pecador, me lavas con tu sangre, Jesús. Encontré la gracia y el amor en ti. Me diste vida hoy por tu redención. Vida hoy por tu redención. Tu gracia me encontró tal cual soy. No era nada y tú me diste valor. Majestad, majestad. Tu amor me cambia al habitar en presencia de tu majestad. Gracias, Padre, que tú estás aquí, que no hay autoridad más grande que solo a ti podemos decir esa palabra, majestad. Un Dios donde la gracia es cada día de nuevo. Un Dios que nos escucha, que nos conoce, que nos ha hecho. Gracias, que tú eres bueno con nosotros. Majestad, te decimos a ti, Señor. Amén. Aunque yo esté en el valle de la muerte y dolor, tu amor me quita todo temor. Y si llego a estar en el centro de la tempestad, no dudaré porque estás aquí. Y no temeré del mal, pues mi Dios conmigo está. Y si Dios conmigo está, ¿de quién temeré? ¿De quién temeré? No, no, no me soltarás en la calma, en la tormenta. No, no, no me soltarás en lo alto y en lo bajo. No, no, no me soltarás. Dios, nunca me dejarás. Puedo ver la luz que se acerca al que busca de ti. Gloriosa luz, cual otra no hay. Y terminarán los problemas mientras llega el fin. Viviremos conociéndote a ti. Y no temeré del mal, pues mi Dios conmigo está. Y si Dios conmigo está, ¿de quién temeré? ¿De quién temeré? No, no, no me soltarás en la calma, en la tormenta. No, no, no me soltarás en lo alto y en lo bajo. No, no, no me soltarás. Dios, nunca me dejarás. calma en la tormenta. No, no, no me soltarás en lo alto y en lo bajo. No, no, no me soltarás. Dios nunca me dejará. No, no, no me soltarás en la calma, en la tormenta. No, no, no me soltarás en lo alto y en lo bajo. No, no, no me soltarás. Dios nunca me dejará. No me dejará, no me dejará. Sto opp un moak die gaunz reed, soo heet daut näakjste Leet. Daut hab ekj mol met Dennis toop jeschräwen. Un bie daut Leet, besonda em Chor, ekj sto opp, wiels Jesus stunt uk opp. Ekj sto opp, wiels Jesus, dee wacht opp ons. Un daut wie dise Hopninj, doa es waut mea, dise Hopninj, wie weeten, daut Jesus fa ons jestorwen es. Oba Dennis, waut bewäacht die en disem Leet? Jo, ekj weet noch dän Zemorjes, wua David un ekj toop de Bibel lausen, wie lausen een Aufschnett ut Efeesa Kapitel 6. Un doa rät et von de Waffenrüstung Gottes, von aul de Deele, waut Gott ons jeft, waut wie brucken, om to kjamfen opp dise Welt. Un wua wie uk de Sechaheit haben, daut Gott ons dise Deele von de Waffenrüstung jäwen woat. Un dan kjemt oba krakjt de Refrain doatoo, jo, wua wie ons dan uk selfst bewusst sent, daut wie uk oppstonen woaren, wiels Jesus oppstunt. Sto opp. Sto opp un moak die gaunz reed. Sto opp un moak die gaunz reed. De Kaumf es aul gaunz vebie. De Kaumf es aul gaunz vebie. De Soton stält un vesteet. De Soton stält un vesteet. Dit es waut Jesus ons lieet. Dit es waut Jesus ons lieet. De Woarheit helt en dien Mul. De Woarheit helt en dien Mul. Sto enn fa daut, waut es rajcht. Sto enn fa daut, waut es rajcht. Vetal, waut hee haft jedonen. Vetal, waut hee haft jedonen. Jleew, waut hee ons jesajcht. Ekj sto opp, wiels Jesus stunt uk opp. Ekj sto opp, wiels Jesus wacht opp mie. Ekj sto opp, wiels Jesus jeft un jeft de Näakjste dise Brot. Ekj sto opp, wiels Jesus stunt uk opp. Ekj sto opp, wiels Jesus wacht opp mie. Ekj sto opp, wiels Jesus jeft un jeft de Näakjste dise Brot. Sto opp un moak die gaunz reed. Sto opp un moak die gaunz reed. Doa licht aul väl opp die. Doa licht aul väl opp die. Vesocht du emma auleen. Vesocht du emma auleen. Dit es waut Jesus ons lieet. Dit es waut Jesus ons lieet. De Radunk nämen dien Woat. De Radunk nämen dien Woat. De Bibel läs jieda Dach. De Bibel läs jieda Dach. Un räd gaunz bestendich met Gott. Un räd gaunz bestendich met Gott. Woascht du bestonen em Kaumf. Ekj sto opp, wiels Jesus stunt uk opp. Ekj sto opp, wiels Jesus wacht opp mie. Ekj sto opp, wiels Jesus jeft un jeft de Näakjste dise Brot. Ekj sto opp, wiels Jesus stunt uk opp. Ekj sto opp, wiels Jesus wacht opp mie. Ekj sto opp, wiels Jesus jeft un jeft de Näakjste dise Brot. De Woarheit hoolen dien Mul. De Woarheit hoolen dien Mul. Sto enn fa daut, waut es fa daut waut es rajcht. Vetal waut hee haft jedonen. Un jleew waut hee ons jesajt. Nenn dien Hoat. De Bibel es hia doabie. Halleluja. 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 Amen. Ein König voller Pracht, voll Weisheit und voll Macht. De Schöpfung bät am aun, de Schöpfung bät am aun. Hee kjleet sikj en Licht, daut Dunkel woat steit nich. Derch beese Welt hee rät, derch beese Welt hee rät. Woo groot es de Herr, sinj met mie, woo groot es de Herr, wie priesen am, woo groot, woo groot es de Herr. Von Aunfank aul de Tiet, bat aun de Eewichkjeit, best du deselwja Gott, blift hee deselwja Gott. Aus Voda, Sän un Jeist, dän aule Schöpfung bät, aus Laum un aus Leew, aus Laum un aus Leew. Woo groot es de Herr, sinj met mie, woo groot es de Herr, wie priesen am, woo groot, woo groot es de Herr. Äwa aules es dien Nomen, aul dän Dank jehieet bloos die. Un wie sinjen lud, woo groot es de Herr, es de Herr. Äwa aules es dien Nomen, aul dän Dank jehieet bloos die. Vondoag frei wie ons, daut wie wada enjelodne Jast haben. Un dit Mol von Para Todo, von wiet aufjekomen. Freit ons, daut jie bat hia jekomen sent. Gerlinde Funk leit daut kjliene Chor aun. Gerlinde, kaust du kort junt väastalen, wäa jie sent? Jo, aulsoo de Bass, daut es Gerolf Hartmann, Musikliera en Para Todo, en Nielaunt un wua emma, jo. Aha. Dan halpt Dennis ons, däm kjan jie. Un dan es Marianne Funk, miene Schwäajasche. Un ekj sie Gerlinde Funk. Jo, welkom hia. Wie freien ons, daut jie hia sent. Soo, du hast een Leet jeschräwen, ooda aul een Deel, ekj weet daut nich. Aul mearere, jo. Okay, wie finjen emma mea Talente hia em Chaco, waut doa Menschen waut Leeda schriewen, doa frei wie ons. Woo best du opp dit Leet jekomen? Weetst du daut noch, waut die bewäacht haft, dit Leet to schriewen? Oba jo, daut es mien Lieblingsvarsch. Ekj schreef dän mol, dit Leet schreef ekj mol fa mien Recital em Semta, aus ekj mien Recital de Grado muak, wull ekj irjent waut gaunz Persönlichet, waut Ieejnet brinjen. Dan schreef ekj daut Leet, ekj schreef daut dan veastemmich un präsentieed daut met eene kjliene Grupp. Daut es mien Lieblingsvarsch, waut emma mie passieet, waut emma ekj erläw, waut emma mie beschaftigt, ekj kaun opp Gott vetruen, ekj bruck nich opp miene Krauft, ekj kaun mie gaunz opp Gott siene Krauft veloten, jo. Fein. Wie freien ons fa dit Leet, waut wie hieren woaren nu. Cuando en tormenta estás, solo, triste y cansado, luchaste y ya no puedes. Muy lindo. Confía en el Señor, Él te llevará en sendas de paz. Amen. Muchas gracias. Soo, wie loden junt nu en, noch een Leet aula toop to sinjen. Un daut heet: Großer Gott, wir loben dich. Ekj jleew, allgemein bekannt. Un dich, lieber Zuhörer un Mitsinja aum TV, aum YouTube, well wie lud Gott lowen, priesen. Wie loden die uk en, eefach met to sinjen. Großer Gott, wir loben dich. Großer Gott, wir loben dich, Herr, wir preisen deine Stärke, vor dir neigt die Erde sich und bewundert deine Werke, wie du warst vor aller Zeit, so bleibst du in Ewigkeit. Alles, was dich preisen kann, Cherubim und Seraphinen, stimmen dir ein Loblied ein. Alle Engel, die dir dienen, rufen dir stets ohne Ruh: Heilig, heilig, heilig zu. Heilig, Herr Gott Zebaoth, heilig, Herr der Himmelsheere, starker Helfer in der Not. Himmel, Erde, Luft und Meere sind erfüllt von deinem Ruhm. Alles ist dein Eigentum. Alles ist dein Eigentum. Fein, daut du doabie best. Un hast, ekj hop, goot metjesungen. Ons es et scheen, eefach waut toop sinjen. Un dan waut? Näakjste Wäakj. Un Gerlinde woat ons Triángulo spälen. Yay.